guys, kali ini kita akan bermain tower. Kita pilih towernya guys. Tunggu aku reset dulu ya guys, soalnya nge-lag. BTW maaf ya kalau berisik, soalnya aku tinggal di desa. Kita pilih yang warna pink. Ayo guys, bantu subscribe dan like-nya, komennya. Sama itu guys, jangan lupa tuh komen sebanyak-banyaknya, soalnya aku mau bikin kayak sharing komen gitu guys, sama kayak rating avatar kalian gitu. Maaf ya kalau aku noob, soalnya aku nggak kayak kalian jago-jago guys. Ayo guys, komen guys sebanyak-banyaknya guys. Lama banget finishnya. Hap hap. Suka dikit-dikit gak apa-apa lah ya. Apal aku noob guys, sering kena laser, jatuh-jatuh. Tuh aku takut kalau yang ini. No, beneran kan jatuh. Kita harus kemana nih? Masuk aja kita nggak bisa. Gimana nih guys? Kalau gitu udah dulu ya guys, sampai sini aja. Maaf kalau aku nggak bisa finish. Kapan-kapan lagi.